Хусан хулинче Раҫҫейри ҫамрӑк ӑстасен 7-мӗш чемпионачӗ вӗҫленчӗ. WorldSkills ятпа иртекен ӑмӑртӑва 82 тӑрӑхри ушкӑнсем хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче пултаруллӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем те пур. Пирӗн республикӑран тупӑшӑва 15 ҫын хутшӑннӑ. Пурте вӗсем Хусана кайиччен хӑйсен юхӑмӗпе Шупашкарта тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Пирӗн яш-кӗрӗм пылак ҫимӗҫ пӗҫерес, тиев турттарассине йӗркелес, кӑмака купалас, чечек лартас, экскурси йӗркелес, инкеке лекнисене ҫӑлас тата ытти ӗҫсенче палӑрчӗҫ. Апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗ, электромеханика колледжӗ, строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн студенчӗсем чи лайӑххисен шутне кӗме пултарчӗҫ. Павел Павлов кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнчӗ ку чемпионата. «Токарь станокӗсем» номинацире вӑл регион шайӗнче ҫӗнтернӗ. Хусанта иртекен ӑмӑртура та пултарулӑхне ҫӳллӗ шайра кӑтартрӗ. Ӗҫе палӑртнинчен 20 минут маларах вӗҫлерӗм, тивӗҫлипе мухтанать каччӑ. Кӑҫалхи конкурс программи ҫӗнӗлӗхпе пуян пулчӗ. Ҫамрӑксемпе танах вӗсен вӗрентекенӗсем тупӑшма пултарчӗҫ. Ольга Согомонян акӑ мода технологийӗпе паллаштарчӗ. Ку енӗпе вӑл 30 ҫула яхӑн пӗлӳ парать. Конкурса хутшӑнни мана пултарулӑхри ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнисӗр пуҫне тата хама та ыттисемпе танлаштарма май парать, терӗ Ольга. Пӗтӗмӗшле илсен 3 кун пыракан ӑмӑртура чи малтисем Хусансемпе Мускавсем пулчӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем 16-мӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.